Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa adhim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallahi faqad faza al-muttaqun. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin kaum muslimin jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Bersalawat kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Dari atas mimbar yang mulia, di hari yang mulia dan di waktu yang mulia ini, hati berwasiat, mari kita selalu berusaha dan berupaya untuk selalu menjadi hamba-hamba yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam hakikatnya bukan hanya sekedar kata-kata, tapi harus dibuktikan dengan amal dan perbuatan. Menjalankan seluruh perintah-perintah Allah dan meninggalkan seluruh larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Karena ketahuilah ketakwaan merupakan satu bekal yang akan kita bawa tatkala kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Berbekallah, sungguh sebaik-baik bekal adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Saudaraku kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di dalam sebuah hadits qudsi Allah Subhanahu wa taala melalui lisannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana inda zanni abdi, aku kata Allah mengikuti prasangka hambaku. Jika dia berprasangka baik padaku, maka aku pun akan berprasangka baik kepadanya. Dan jika dia berprasangka buruk kepadaku, maka aku pun akan buruk menurutnya. Ikhwatal iman, jamaah salat Jumat rahimakumullah. Agama Islam mengajarkan kepada kita semua untuk selalu berhusnuzon atau berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada itu, nilailah Allah dengan prasangka yang baik dalam keadaan lapang atau sepi. Nilailah Allah juga dengan prasangka yang baik dalam keadaan susah, sedih ataupun senang dan sepi. Saudaraku kaum muslimin yang dirahmati Allah, banyak orang yang berprasangka baik kepada Allah hanya ketika dia mendapatkan kesenangan dan kebahagiaan saja. Namun ketika dia ditimpa musibah, dia mulai berprasangka buruk kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula halnya dengan kita manusia, ma'asyiral hadirin. Nilailah juga manusia dengan adil. Nilailah manusia dengan prasangka yang baik. Dan jangan dikira orang yang kelihatannya jelek, orang yang kelihatannya jahat dalam hidupnya tidak mempunyai kebaikan sama sekali. Pamannya Nabi Muhammad SAW yaitu Abu Lahab, yang semua orang tahu bahwa dia adalah orang yang paling memusuhi Rasulullah SAW dan paling tidak suka dengan dakwahnya Islam. Ternyata Abu Lahab dia masih mempunyai kebaikan di dalam hidupnya. Al-Hafiz Muhammad bin Abu Bakar bin Nasruddin Al-Dimashqi pernah berkata di dalam salah satu syairnya yang artinya, kalaulah si kafir yang dicerca dalam surat Al-Masad yaitu Abu Lahab dan dia berada kekal di dalam neraka, namun pada setiap hari Senin diringankan azabnya karena gembira atas kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka daripada itu, ma'asyiral hadirin rahimakumullah, jangan dikira orang yang kelihatan jelek, orang yang kelihatan jahat dalam hidupnya tidak mempunyai kebaikan sama sekali. Oleh karena itulah ikhwatul iman rahimakumullah, ketika orang lain menilai mereka dengan prasangka yang baik, ucapkanlah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala sebab
Sudah sepatutnya kita bersyukur kepada Allah. Allah tidak tampakkan aib kita di hadapan manusia. Andainya Allah tampakkan dan Allah bukakan aib kita di hadapan orang lain, betapa malunya kita. Ma'asyiral hadirin rahimahullah. Para hamba Allah yang saya cintai, ada juga orang yang kelihatannya baik, ternyata dia menyimpan rahasia keburukan dan kejelekan di dalam hidupnya. Pernah dikisahkan pada masa Nabi Allah Musa alaihissalam, ketika hujan tidak juga turun, Bani Israel meminta kepada Nabi Musa alaihissalam untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar diturunkan hujan. Dengan kurang lebih 70 orang, Nabi Musa mulai berdoa di padang pasir, namun langit tetap terang dan hujan tak juga turun. Allah berfirman kepada Nabi Allah Musa, itu petunjuknya adalah karena ada seseorang yang selama 40 tahun bermaksiat kepadaku, maka keluarkanlah dia dari barisan, kata Allah Subhanahu wa taala. Lalu orang yang dimaksud Allah pun merasa tingkahnya pun menjadi serba salah. Kalau dia keluar dari barisan, dia malu sekali karena ketahuan telah berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun jika tidak keluar dari barisan, Allah tidak turunkan hujan. Akhirnya ma'asyiral hadirin, dia berketamah hati untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, 40 tahun Engkau tutupi aib maksiatku. Sekarang aku betul-betul bertobat kepadamu. Setelah bertobat dan bermohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sungguh-sungguh, hujan pun turun dengan derasnya. Nabi Allah Musa masih heran, hujan sudah turun tapi tak seorang pun yang keluar dari barisan jamaah. Ya Allah, tunjukkan orang yang telah berbuat maksiat itu, kata Nabi Musa. Allah pun berfirman, wahai Musa, aku tidak membuka aibnya, padahal dia bermaksiat kepada 40 tahun lamanya. Apakah aku akan bukakan aibnya, sedangkan dia sudah taat kepadaku, dia sudah bertobat kepadaku. Begitulah ma'asyiral hadirin jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menutupi aib-aib hambanya, dan kita pun seharusnya tidak mengumbar-umbar aib orang lain. Dan ini juga sudah dicontohkan oleh Nabi besar Muhammad SAW. Ketika selesai melaksanakan sholat maghrib berjamaah, tercium bau yang tidak enak, sepertinya ada di antara sahabat yang buang angin atau wudhu. Tapi tak seorang pun dari para sahabat yang berdiri untuk memperbarui wudhunya. Mungkin malu ketahuan. Menjelang Isya, ketika Bilal hendak azan, Rasulullah SAW berkata, tunggu dulu wahai Bilal, aku belum batal, tapi aku mau berwudu lagi. Lalu sahabat pun banyak yang memperbarui wudunya, termasuk sahabat yang buang angin tadi. Maka selamatlah muka sahabat yang buang angin tadi dari rasa malu. Begitulah ma'asyiral hadirin, cara Rasulullah SAW menjaga agar aib sahabatnya tidak diketahui oleh sahabat yang lain. Maka tutupilah aib saudara kita, baik aib itu yang bersifat halqiyah seperti cacat tubuh dan lain-lain sebagainya, maupun aib yang berupa maksiatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Man satara 'ala muslim fid dunya, satarallahu 'alaihi fid dunya wal akhirah. Barang siapa yang menutupi aib seorang muslim sewaktu di dunia, maka Allah akan menutup aibnya di dunia dan akhirat. Dalam hadis yang lain, Rasulullah SAW bersabda, man satara musliman, satarallahu yaumal qiyamah. Barang siapa yang menutupi aib seorang muslim, niscaya Allah akan menutupi aibnya kelak di hari kiamat. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Terkecuali ma'asyiral muslimin rahimakumullah, maksiat yang merugikan orang lain seperti korupsi, mencuri dan lain-lain sebagainya, ini boleh diselidiki dan diungkap dengan bukti-bukti dan saksi yang ada. Mudah-mudahan kita menyadari bahwa tidak ada manusia yang sempurna di muka bumi ini. Tidak ada manusia yang tidak mempunyai aib. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an surah Al-Hujurat ayat 12, ya ayyuhalladzina amanu tajtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ismun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Hai orang-orang yang beriman, jauhilah kebanyakan prasangka, karena sebagian dari prasangka itu dosa, dan janganlah mencari-cari keburukan orang, dan janganlah memuncingkan satu sama lain. Adakah seorang di antara kamu yang suka memakan daging saudaranya yang sudah mati? Maka tentulah kamu merasa jijik kepadanya, dan bertakwalah kepada Allah. Sungguh Allah
Maha menerima taubat lagi Maha penyayang. Mudah-mudahan masyaallah hadirin rahimakumullah, ayat ini bersama dengan hadis-hadis Nabi dan pesan-pesan dari para ulama dalam uraian fikih atau para ini akan semakin menjaga diri kita untuk tidak mengumbar aib orang lain. Ingatlah bahwa kita semua mempunyai aib. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan membimbing seluruh aktivitas kita di dunia ini di jalan yang benar. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayahnya kepada kita semua. Amin. Allahumma amin. Innal hasanal kalamul malikul alam. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa qawluhu al-haqqul mubin wa idza quri'al qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayatin wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallahi faqad faza al-muttaqun. Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma sallimna wal muslimin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Allahumma ansur ikhwanana al muslimin al mujahidin di Palestin di kulli makan wa fi kulli zaman innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rifa'an al bala wal waba wal fahsya wal munkar wal baghi wal syada'id wal mihan ma dhahara minha wa ma batan min baladina hadha khassa wa bi buladil muslimin 'amma innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Istaqimu wa atani rahimahullah. Rabbi a'udzu min mazati syaitan wa bika ya Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu
الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله الذي لا إله إلا هو القيوم نتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم نتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم نتوب إليه. لا إله إلا الله لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت على كل شيء قدير. اللهم اجرنا من النار. اللهم اجرنا من النار. اللهم اجرنا من النار. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة
دار السلام تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمدا يوافي نعمه ويكفي مزيدا. يا الله يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لك الكريم عظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين من الاحياء منهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم جميعا بالعافيه والسلامه واقمنا بتقوى الاستقامه وأعلم بطيباتنا لما إنك أنت السميع الدعاء. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا ونقل وسجدنا وكل عبادتنا يا رب العالمين. اللهم صل على المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين في كل مكان وفي كل زمان إنك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله